יעצט האלט מען דף כט עמוד א' די משנה, לאמיר זען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברוך חנא זכרי' עליו השלום, די מאן און די unknown sponsor till tomorrow אם ירצה השם, הרוצה בעילום שמו, אדער איך ווייס נישט ממילא איז עס הרוצה איך וויל אבער ס'איז בעילום שמו, און אם ירצה השם וועט עס update ן. זאגט די הייליגע משנה. איזהו שבועת שוא, וואס מיינט שבועת שוא? נשבע לשנות את הראיה לאדם, ער שווערט אויף א זאך וואס איז obvious שקר, למשל, אמר על העמוד של אבן שהוא של זהב, ער זאגט אויף א שטיין אז ס'איז פון גאלד, ועל האיש שהיא אשה, ועל האשה שהיא איש, ביי די אלע פאנען איז עס קלאר א שבועת שוא, that's the typical שבועת שוא. נשבע על דבר שאי אפשר לו, ס'איז נישט שייך במציאות, למשל, אם לא ראיתי גמל שפורח באויר, אויב איך האב נישט געזען א קעמל פליעט אין די לופט, ולא ראיתי נחש אזא מין גרויסע שלאנג, כקורות בית הבד אזוי ווי די העלצער וואס מ'לייגט דארטן ביי די פרעס, דאס איז אויכעט א שבועת שוא. אמר לעדים אויב מען זאגט צו עדים בואו והעידוני, דא קומטס מיט מיר אין בית דין זאגטס עדות פאר מיר, זאגן די עדים, זיי האבן א מצוה דאס צו טון, שבועה שלא נעידך אונז שווערן אז אונז גיימיר נישט דאס קומען, אויב אזוי די שבועה איז א שבועת שוא, ווייל זיי זענען שווערן יעצט לבטל את המצוה, זיי זענען מחיוב צו קומען עדות זאגן, אויב אזוי איז נישט קיין שבועה איז א שבועת שוא. נשבע לבטל את המצוה, למשל, שלא לעשות סוכה, נישט מאכן קיין סוכה אין סוכות, ושלא ליטול לולב, נישט שאקלן לולב, ושלא להניח תפילין, נישט לייגן קיין תפילין היינט, קומט אויס ער האט געשוואוירן אויף א זאך וואס ער קען נישט, אויב אזוי איז עס א שבועת שוא. זאגט די משנה, די אלע וואס מען האט דא אויסגערעכנט, זו היא שבועת שוא שחייבין על זדונה מלקות, אויף די במזיד איז מען חייב מלקות, ועל שגגתה דארף מען איז ער פטור איז נישטא קיין קרבן. טאמער זאגט ער אבער שבועה שאוכל ככר זו, ער שווערט איך גיי עסן די ברויט, און נאכדעם זאגט ער שבועה שלא אוכלנה, איך גיי עס נישט שווערן, הראשונה די ערשטע איז שבועת ביטוי, ס'איז חל, דארף מען ברענגען די קרבן עולה ויורד. והשניה, די צווייטע שבועה אז ער גייט עס נישט עסן, איז א שבועת שוא, ווייל ער האט יעצט א מצוה מקיים צו זיין די שבועה, ער שווערט פארקערט, איז ער א שבועת שוא. ואכלה, למעשה איז ער געגאנגען ער האט עס יא געגעסן האט מקיים געווען די original שבועה, עובר האט ער עובר געווען על שבועת שוא. אבער טאמער לא אכלה האט עס נישט געגעסן, עובר על שבועת ביטוי, ווייל ער האט געשוואוירן ער גייט עס עסן האט נישט מקיים געווען די שבועה, און די גמרא גייט מסביר זיין נאך פרטים וועגן דעם as well. לאמיר גיין צו די ערשטע חלק, ער האט געשוואוירן אויף א זאך פון שטיין אז ס'איז גאלד, ס'איז שבועת שוא. אמר עולא, והוא שניכר לשלושה בני אדם, ס'דארף זיין at least דריי מענטשן וואס ווייסן די real מציאות וואס דאס איז, דעמאלס איז עס considered א שבועת שוא, טאמער קיינער ווייסט נישט איז עס נישט קיין שבועת שוא, ס'איז א שבועת שקר, but קענסט רופן א שוגג ער האט געמיינט ערנסט, but ס'איז א שבועת נישט קיין שבועת שוא, that would be considered א שבועת שקר. נשבע על דבר שאי אפשר לו, אם לא ראיתי גמל פורח באויר, זאגט די גמרא, פארוואס זאגסטו א אין די נישט לשון, שבועה שראיתי לא קאמר, מאי אם לא ראיתי, פארוואס זאגסטו נישט שבועה שראיתי, go simple, ער שווערט אז אויב ער האט נישט געזען, מאי אם לא ראיתי, איז אביי אמר תני שבועה שראיתי, ביסט גערעכט change עס. נעם אראפ די לא, ביסט גערעכט קענסט alter ן, רבא זעהט מען אסאך מאל שס wasn't happy with changing לשונות פון משנה'ס, he found a way to it should work as is. so רבא אמר רבא זאגט באומר יהא אסרי כל פירות שבעולם, אולי ער אסר'ט אויף זיך אלע פרוכט פון די וועלט, אם לא ראיתי גמל פורח באויר, אין other words ער וויל ווייזן אז ער האט באמת געזעהן א גמל פורח באויר, שווערט אז אויב איז עס נישט אמת זאלן אלע פירות פון די וועלט זיין אסור. אבער די ראשונים וואונדערן זיך, אויב אויב אזוי פארוואס איז עס א שבועת שוא? ער האט זיכער נישט געזען קיין גמל פורח באויר, אויב אזוי די שבועה וואלט געדארפט חל זיין וואלט געדארפט אסר'ן אלע פירות שבעולם, right? אויב פארוואס הייסט עס א שבועת שוא? ער האט זיכער נישט געזען קיין גמל פורח באויר, why is that א שבועת שוא? so די רמב"ן ענטפערט אז ער האט זיכער נישט געמיינט דא, די כוונה פון די מענטש איז זיכער נישט געווען צו אסר'ן אלע פירות שבעולם על עצמו, ער האט זיכער נישט געוואלט אסר'ן, נאר ער האט זיכער געוואלט שווערן אז ער האט געזען א גמל פורח באויר, to prove it. האט ער געשוואוירן אז אויב ער האט נישט געזען זאלן אלע פירות זיין אסור אויף דעם, היות די עיקר כוונה איז געווען צו ווייזן א שבועה אויף א זאך וואס קען נישט זיין, אויב אזוי איז שבועת שוא און די פירות גייען נישט זיין אסור, ווייל ער האט קיינמאל נישט געמיינט צו אסר'ן די פירות. תוספות און די מאירי בשם חכמי הצרפתים, די חכמים פון France, האבן זאגן אז כל פירות שבעולם מיינט אלע מיני מאכלים, any edibles. קומט אויס נישט מעגליך מקיים צו זיין די שבועה ווייל ער אסר'ט אלעס, ער איז אזוי ווי ער שווערט ער גייט נישט קענען ער גייט נישט שלאפן פאר דריי טעג, ס'איז נישט מעגליך מקיים צו זיין, און ממילא איז עס א שבועת שוא, און based אויף דעם איז נישט דווקא אויב ער האט תולה געווען די שבועה מיט א תנאי, אפילו אן די תנאי איז עס א שבועת שוא ווייל ס'איז נישט מעגליך במציאות מקיים צו זיין, ממילא איז עס א שבועת שוא. אמר ליה רבינא לרב אשי, פארוואס האט מען געלערנט אז עס איז א שבועת שוא ווען ער זאגט אם לא ראיתי גמל פורח באויר, ודילמא האי גברא ציפורא רבה חזי, ער האט געזען א מין פייגל, איך ווייס א ostrich, א מין ס'איז אזוי גרויס, און ווייל אסק ליה שמא גמלא, ער רופט עס א גמל, און ממילא so big האט ער עס גערופן א גמל, וכי קא משתבע, ווען ער שווערט אדעתא דידיה אישתבע, ער רופט עס, ער שווערט based אויף זיין experience, ער האט געזען א גמל פורח, ער האט געזען א באמבע פייגל, אויב אזוי פארוואס זאגסטו אז ס'איז א שבועת שוא? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן בתר פומיה אזלינן, מען גייט נאך וואס ער האט ארויסגעזאגט, ער האט געזאגט א camel, אויב אזוי גיי איך דארף עס זיין א real camel, ולא אזלינן בתר דעתיה, איך גיי נישט וואס ער האט אינזין געהאט אז ער האט געמיינט א גרויסע פייגל און ער רופט עס אן א גמל, we don't care about it, אויב אזוי קומט אויס היות ער האט געזאגט א גמל פורח באוויר איז עס א זאך וואס איז נישט מעגליך איז א שבועת שווא, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כשמשביעין אותו, ווען בית דין באשווערט א מענטש וואס איז מחייב א שבועה, לאמיר זאגן א מודה במקצת, אדער איז א עד וואס איז האט א עד וואס איז מכחיש וואס ער זאגט, אומרים לו זאגט מען אים, הוי יודע, דו זאלסט וויסן, be aware, שלא על דעתך אנו משביעין אותך, אונז גייען נישט according צו וואס דו טראכסט, אלא על דעתינו, וואס אונז פארשטייען מיר, ועל דעת בית דין. דיין שבועה גייט גיין אזוי ווי די basic פארשטאנד וויאזוי אונז פארשטייען מיר עס, וויאזוי די אנגענומענע מיינונג וואס דו מיינסט, וואס אונז מיינען אז דו מיינסט, און נישט וואס דו טראכסט באמת. מאי טעמא? yes, מאי טעמא? למה משום דאמרינן, דילמא איסקונדרי יהיב ליה, ואסק להו זוזי. קען זיין ער האט געגעבן אזעלכע קלעצלעך פון האלץ, און ער רופט עס אן געלט, איך קא משתבע, ער זאגט איך האב צוריק געצאלט, איך האב געגעבן 100 דאלער, אדעתא דידיה קא משתבע, יא, איך רוף עס אן דאלערס, ממילא איז, ממילא האט ער נישט געשוואוירן פאלש. so מען וויל דאס avoid ן, זאגט מען, we're not going according to what you call, what you think, what you say, אונז גייען מיר according צו וואס אונז פארשטייען מיר, so we're back to square one, אויב ער זאגט אים לא ראיתי גמל וואס פורח באוויר, פארוואס איז א שבועת שווא, so אפשר ער האט געמיינט א גרויסע פייגל. זאגט די גמרא לא, איך גיי נישט נאך זיין מחשבה נאר איך גיי נאך די מויל, איך גיי וואס ער האט ארויסגעזאגט און איך קוק אן די שבועה based אויף די פשוט'ע פשט פון זיינע ווערטער. פארוואס דארף מען אנווארענען עס זאל זיין א דעת בית דין? נישט ווייל איך האב מורא וועגן די פאלשע געלטער, נאר אלס א אנדערע reason. התם, משום קניא דרבא, די famous מעשה פון די שטעקן וואס איז געווען אין בית דין'ס, אין רבא'ס בית דין. ער האט מסביר, he manipulated די situation אין בית דין אז ער זאל נישט זיין קיין ליגנער. די, וואס איז געווען דארט אין די מעשה? ער האט געבארגט 100 דאלער. ער האט אריינגעלייגט די 100 דאלער אין א שטעקן, ער האט געשוואוירן איך האב עס צוריקגעגעבן, פאר ער האט געשוואוירן האט ער עס איבערגעגעבן צו די תובע צו האלטן, ווייל מ'דארף אנכאפן א ספר תורה, האט ער נישט געוואלט די שטעקן זאל פאלן צו די floor, האט ער עס איבערגעגעבן, זאגט ער בשעת שווערן האט ער געוואוסט, but he fooled בית דין, ער האט געזאגט איך האב עס צוריקגעגעבן, ער האט נישט געשוואוירן פאלש, to avoid אזעלכע סארט חכמות, דאן שפעטער איז עס אראפגעפאלן and the money came out, בקיצור, so to avoid all these חכמות דארף עס זיין על דעת בית דין, but מ'מיינט נישט אז. מ'גייט, מ'האט מורא ווייל ער גייט עס רופן עפעס אנדערש, נאר מ'האט מורא אונז נעמען אן די פשוט'ע כוונה פון זיינע ווערטער, אפילו ער האט געטראכט אז זוזים, די געלטער איז די שטיקעלעך האלץ, we don't care. די זעלבע זאך ווען איינער שווערט א גמל א פורח באוויר איז עס א שבועת שווא, אפילו ער האט אינזין געהאט אויף א גרויסע פייגל. ס'איז למעשה א שבועת שווא ווייל מ'גייט, וואס זאגן די חכמים, דו האסט געזען א פייגל? האסטו געזען א פייגל, ס'איז נישט קיין camel, האסט געזען א camel האסטו נישט געזען קיין פייגל, און א camel קען נישט פליען. תא שמע, וכן מצינו, כשהשביע משה את ישראל, ווען די משה רבינו האט באשוואוירן די אידן ערבות מואב מקיים צו זיין די תורה, אמר להן האט ער געזאגט דעו, עטס זאלטס וויסן carefully, שלא על דעתכם אני משביע אתכם, נישט אויף וואס עטס טראכטס, אלא על דעת המקום ועל דעתי, על דעת אויף די אייבערשטער און אויף משה רבינו as well, די פסוק די ברייתא זאגט דארטן ווייטער, ולא אתכם לבדכם אנכי כורת את הברית הזאת ואת האלה הזאת, דרש'נט מען ולא אתכם לבדכם, נישט אזוי ווי עטס טראכטס אין ענקער הארץ, נאר על דעתי ועל דעת המקום, ס'איז די ממש בעניני דיומא, מ'האלט דא פאר פאר משבב עומד בהר סיני, שבועות, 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 ממש הר סיני, ממש בעניני דיומא, as סטעפאנסקי would call it, a kiss from השם. אבער אויב אזוי קען מען פרעגן ואמאי, פארוואס האט משה רבינו געדארפט זאגן אז ער באשווערט על דעת המקום ועל דעתו? לימא להו האט ער געדארפט זאגן צו די אידן קיימו מאי דאמר אלקי, זייטס מקבל וואס דער אייבערשטער האט געזאגט. now די reason פארוואס ער האט געזאגט על דעתי ועל דעת המקום, לאו משום דמסקי אדעתייהו עבודת כוכבים, זיי גייען זאגן אלוקי, but זיי גייען אינזין האבן עבודה זרה, אלהי מסכה לא תעשה לך, אלהי כסף וזהב זאל מען נישט טון. אויב אזוי זיי גייען, זעט מען אז מען זארגט זיך יא פאר די מחשבות, זעהן מיר דא אז מען גייט באשווירן נאך די דעת פון די מענטש, נישט נאך דעם וואס ער זאגט ארויס פון מויל. זאגט די גמרא לא, באמת גיי איך נישט בשבועה אחר פיו און נישט אחר דעתו. די reason פארוואס משה רבינו האט זיך געדארפט באשווערן על דעת המקום ועל דעתו, משום דעבודת כוכבים נמי איקרי אלהי, ווייל עבודה זרה הייסט אויך אלהי, דכתיב אלהי כסף ואלהי זהב, לא תעשו לכם, קומט אויס אפילו ווען כ'גיי נאך זייער מויל, ווען זיי האבן געשוואוירן זיי גייען טון whatever די אייבערשטער האט געזאגט, whatever אלוקי האט געזאגט, איז מעגליך אז זיי האבן אינזין עבודה זרה, קענען זיי אינזין האבן די wrong זאך, ממילא האט די תורה געזאגט איך שווער ענק על דעת המקום ועל דעתי, נישט אויף ענקערע דעת. פרעגט די גמרא ולימא להו, משה רבינו האט געקענט זאגן קיימו את התורה, פארגעסט פון דעתי דעתכם, זייטס מקבל די תורה און everything is included, זאגט די גמרא באמת איז אויב אזוי וואס איז שווער, איז משמע אז אפילו מען וואלט זיי באשוואוירן מיט די לשון וואלט ער נאך אלץ געדארפט געבן די warning, קען זיין זיי גייען אינזין האבן אז זיי שווערן על דעת פארשידענע עבירות זיי גייען עס רופן בשם תורה, זיי גייען עובר זיין זאגן דאס איז די תורה, so זעה איך אז איך גיי בשבועה אחר דעת הנשבע נישט נאך די מויל פון די שבועה פון דער וואס שווערט. זאגט די גמרא really גיי איך נאך די מויל, נאר חדא תורה, איז די ווארט תורה מיינט נאר איינס, און אונז האבן מיר דאך צוויי תורות, תורה שבכתב און תורה שבעל פה, ממילא דארף עס ווייטער זיין על דעת המקום נישט על דעתם. פרעגט די גמרא ולימא קיימי שתי תורות, זאגט די גמרא קען זיין זיי מיינען תורת חטאת ותורת אשם, ס'איז דאך דא אנדערע פלעצער ווי ס'שטייט תורות, we don't know exactly what he means. קיימי כל התורה כולה, זאגט די גמרא די לשון איז אויך נישט גענוג ווייל עבודת כוכבים קען זיין אז זיי טראכטן נאר פון די איסור פון עבודת כוכבים, דאמר מר, חמורה עבודת כוכבים אויף די עבירה פון עבודה זרה איז אזוי הארב שכל הכופר בה כמודה בכל התורה כולה, so קומט אויס קען זיין he was referring only to עבודה זרה ממילא גייט מען נישט cover ן אלע מצוות. ולימא להו קיימי מצוה, זאגט די גמרא א פראבלעם ווייל חדא מצוה, מצוה מיינט איינס, קיימי מצוות, תרתי, האסטו צוויי, so you still not covering everything. כל המצוות כולן, מצוות ציצית, קען זיין ער מיינט מצוות ציצית, דאמר מר ווייל די חזל האבן געזאגט, שקילה מצוות ציצית כנגד כל המצוות כולן, פארוואס טאקע? ווייל די פסוק זאגט ביי די פרשת פון ציצית וראיתם אותו, וזכרתם, האט רבי מינצלס געזאגט את כל מצוות השם, אלע מצוות, די גימטריא פון די ווארט ציצית, צדיק איז ninety plus ten, ninety, ten איז plus 400 איז א total פון 600, מיט די אכט פעדעמער, די פינף קשרים פון each of them איז א total of six thirteen. די בעלי מוסר גייען אריין אין א שמועס וועגן דעם, אז א מענטש האט געוואלט געדענקען א וויכטיגע זאך האט ער גענומען א שטריקל און ער האט צוגעבינדן א פינגער, אבער שפעטער עס גייט אדורך א שטיק צייט ער געדענקט וועגן די שטריק די פינגער איז שוין בלוי אבער ער געדענקט נישט וואס ער האט צוגעבינדן די שטריק האט ער גענומען נאך א שטריק און צוגעבינדן, עס גייט אדורך אפאר טעג אלע צען פינגער זענען שוין בלוי אבער ער געדענקט נאך אלץ נישט פארוואס האט ער עס צוגעבינדן, זאגט דער ציצית ס'איז זייער גוט ס'איז א גוטע reminder מ'זאל געדענקען די מצוות השם אבער דאס גייט נאר העלפן אויב דו געדענקסט אויף וואס די ציצית איז מרמז, אבער אויב ער טראכט נישט וואס די ציצית קומט אים דא צו דערמאנען טוסטו גארנישט אויף מיט ציצית. נאר ס'איז ידוע די גרא, די הייליגע גרא פאר איז נפטר געווארן, ממש ווען די לעצטע פאר מינוט, האט ער אנגעכאפט די ציצית און ער האט געזאגט, וואס מען קען אויף בעולם הזה קויפן מיט איין קאפיקע, מיט א ממש א פרוטה, קען מען נישט קויפן אויפן עולם האמת מיט כל הון דעלמא. די חשיבות פון מצוות ציצית, מצד רובאשקין, ווי איז די גייסט ערשט נאמען? sorry? שלום מרדכי. ער איז געווען אין תפיסה, ער האט זיך נישט גערוקט אן די ציצית, מען האט אים אויסגעטון די קליידער, ער האט געזאגט איך גיי מיך נישט רוקן ווילאנג מען געבט מיר נישט די ציצית. מען האט אים צוזאמגעהאקט די ביינער, ער האט זיך נישט געוואלט רוקן, א מענטש כאפט מען נישט, big deal, who cares, ס'איז ממש like low laying fruits, וויאזוי הייסט עס, low whatever, ס'איז זאכן וואס מ'קען אזוי גרינג אנכאפן, ס'איז א שאד צו פארפאסן, ס'איז א מצוות עשה דאורייתא, מ'טראגט וואלענע טלית קטן איז עס לכל הדעות, מ'זעט מענטשן אין די מקווה, איך ווייס מיין פעטער רבי חיים סיני האט מיך אמאל מעורר געווען וועגן דעם, זאגט ער אז טו אן די ציצית right away, ס'איז א שאד, טו עס אן די שנעלסטע וואס דו קענסט, טוסט אן די אונטערהעמד, די העמד, טו אן די ציצית right away, פארוואס זאלסטו נישט מקיים זיין די מצוה נאך א סעקונד, whenever דו דארפסט טון נאך דאס מאכן פייס, קודם טו אן די ציצית, ס'איז א זאך וואס מ'קען מקיים זיין מצוות עשה דאורייתא, ס'איז ממש א שאד. פרעגט די גמרא ולימא להו זאל ער זאגן בפירוש קיימי שש מאות ושלוש עשרה מצוות, די 613 מצוות, אויב אזוי you can't go wrong with that. זאגט די גמרא לטעמיך, דו ווילסט ברענגען א ראיה, איך גיי נאך שבועה נאך די דעת פון דער וואס שווערט, נישט נאך פיו, אפילו ווען די מחשבה איז זיך סותר צו די פיו, און פארדעם האט משה רבינו געדארפט ווארענען די אידן, ער שווערט מען שווערט זיי על דעת המקום, אויב אזוי, לימא להו זאל ער זאגן על דעתי, על דעת המקום למה לי, אויב ער טראכט שוין פון באשעפער, לאז אפ די צווייטע חלק, וואס פעלט אויס צוצולייגן די באשעפער as well, obviously there's something else to it. כ"ט עמוד ב', אלא נאר וואס דען, כי היכי דלא תיהוי הפרה לשבועתייהו, ווען א מענטש באשווערט צו א צווייטע מענטש, אויב אזוי קען מען גיין צו א רב און באקומען א היתר, על דעתי ועל דעת המקום, there's no היתר, there's no way out of it, ביסט באשוואוירן, דו ביסט מושבע ועומד, there's no way out. קומט אויס אז משה רבינו האט נאר האט געזאגט די ווערטער ווייל ער האט, נישט ווייל ער האט חושש געווען אז קען זיין ער גייט צו זיי גייען אינזין האבן א צווייטע זאך, נאר ער האט געוואלט אז ס'זאל נישט זיין קיין התרה אויף די שבועה, it should be solid cemented, there's no way out, אויב אזוי קען זיין אז אפילו אויב ער וואלט נישט באשוואוירן אויף א אנדערע זאך, אז זיי האבן אינזין געהאט אויף א אנדערע זאך וואלט גארנישט געווען ווייל איך גיי בשבועה אלעמאל נאך די פיו פון די נשבע, נישט נאך דעתו, אזוי ווי מ'האט געענטפערט אויבן. שטייט אין די משנה ואם לא ראיתי נחש כקורת בית הוועד, אזא מין גרויסע שלאנג אזוי ווי די העלצער פון א פרעס, פרעגט די גמרא ולא איז נישטא קיין ריזיגע שלענג, והא ההיא דהוה בשני שבור מלכא, איז געווען א מין שלאנג א גרויסע בער, א גרויסע שלאנג אין די יארן פון שבור מלכא, הוה חד, איז געווען איין גרויסע שלאנג, דאחזא תליסר עירבתא דתיבנא, ער האט איינגעשלינגען 13 warehouses פון שטאלן, 13 שטאלן פון שטרוי, די שטאלן ווי מען האלט די פערדן, רש"י ברענגט די מעשה, וואס איז געווען די מעשה דארטן? ס'איז געווען דארטן א שלאנג וואס האט איינגעשלינגען מענטשן, כדי אים צו הרג'נען, צו fool ן אז ער זאל עסן די poison, האבן זיי גענומען בינטלעך פון שטרוי, זיי האבן אריינגעלייגט שטיקלעך נבילות פון בהמות און חיות אינעווייניג, זיי האבן אריינגעלייגט inside באהאלטענע ברענעדיגע קוילן, ווען ער האט געגאבלט די גרויסע שטיקלעך פלייש, he got roasted אין די inside און אזוי איז ער געשטארבן, אבער על כל פנים, מ'זעט ס'איז געווען גוזמאות, ריזיגע ריזיגע שלענג, פארוואס זאגסטו ס'איז נישטא קיין גרויסע שלענג? אמר שמואל בטרף, די שבועה איז נישט געווען אזוי ווייט אן די size, נאר מער אויף די אויסזען, ער האט געזאגט אז ס'איז געווען אזעלכע slits, אזעלכע creases, אזעלכע. נו, ווי, whatever, אזעלכע lines, wrinkles, all over on די, אויף די top פון די בהמה, אויף די top פון די שלאנג, און ממילא דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך פאר שלענג צו האבן. פרעגט די גמרא, really? אזוי ווי יאסי באטניק פרעגט, כולהו נמי מיטריף טריפין, אלע האבן creases, וואס הייסט, וואס הייסט האט נישט געהאט קיין creases? זאגט די גמרא, יא, אבער ווי האט די שלאנג, ווי זעהן מיר אונזערע creases ביי די היינטיגע שלענג? On which side? No, די top, די bottom, די bottom, די line זעהסטו אויף די bottom. Think about די, די, any שלאנג וואס עס זעהן עס, די top איז די, די, די שיינע leather, די bottom איז דא די אלע, די אלע lines. So ער זאגט משגבו טריף. וואס? It's blended in, מ'זעהט עס נישט. זאגט משגבו טריף, ווען ער זאגט אז ער האט געזעהן די lines אויף די פלייצע on די upper level, ממילא איז עס זיכער א ליגנט. שבועה שאוכל ככר זו, שבועה שלא אוכלנה וכו', די ערשטע איז א שבועת ביטוי, די צווייטע איז א שבועת שוא. אויב ער האט עס געגעסן האט ער עובר געווען די שבועת שוא, ער האט עס נישט געגעסן איז ער עובר די שבועת ביטוי. זאגט די גמרא השתא משום שבועת ביטוי מחייב, משום שבועת שוא לא מחייב, פארוואס זאל מען זאגן איינמאל ער איז חייב אויף שבועת ביטוי איז ער נישט חייב אויף שבועת שוא, הרי יצתה שבועה לשווא, למעשה האט ער ארויסגעזאגט א פאלשע שבועה, ער האט געשוואוירן מבטל צו זיין די מצוה, ער מוז עס עסן יעצט, וועגן די ערשטע שבועה, ער האט עובר געווען אויף דעם, אז שבועה איז א שבועת שוא, וואס גייט מיך אן אז ער האט שפעטער מקיים געווען די צווייטע שבועה און ער האט עס נישט געגעסן, ס'איז נאך אלץ א שבועת שוא, דער וואס שווערט מבטל צו זיין א מצוה און ער איז מקיים די שבועה איז ער נישט עובר שבועת שוא, פארוואס זאל ער נישט עובר זיין קיין שבועת שוא? די פאקט אז ס'איז א שבועת ביטוי איז נאך אלץ נעמט נישט אוועק די פאקט ס'זאל זיין א שבועת שוא. אמר רבי ירמי' תנאי מען דארף לערנען אף על שבועת ביטוי, מען גייט צולייגן, חוץ פון דעם וואס עס איז עובר שבועת שוא בשעת ער זאגט ארויס די צווייטע שבועה איז ער עובר אויך אויף שבועת ביטוי plus שבועת שוא, מען גייט לערנען אזוי פשט אין די משנה, אויב האט געגעסן די ברויט איז ער נאר עובר אויף שבועת שוא נישט אויף שבועת ביטוי ווייל ער האט מקיים געווען די ערשטע שבועה צו עסן. טאמער האט עס נישט געגעסן, דעמאלס האט ער עובר געווען ביידע, אויף די ערשטע שבועה האט געזאגט ער גייט עס עסן האט ער עובר געווען שבועת ביטוי, ער האט עס נישט מקיים געווען, די צווייטע שבועה ער האט געשוואוירן ער גייט עס נישט עסן, איז א שבועת שוא, ווייל even though ער האט עס מקיים געווען איז נאך אלץ א שבועת שוא. שבועת ביטוי, זאגט די הייליגע משנה נוהגת באנשים ובנשים, ס'איז נישט קיין חילוק לגבי מענער פרויען, anybody קען עובר זיין שבועת ביטוי, ובקרובים וברחוקים, ס'נישט קיין חילוק טאמער ער האט געשוואוירן צו מענטשן וואס זענען קרובים במשפחה אדער נישט קיין קרובים, either way איז ער עובר. בכשרים ובפסולין, סיי ביי מענטשן וואס זענען כשר עדות צו זאגן, סיי ביי מענטשן וואס איז נישט כשר עדות צו זאגן, די שבועה האט נישט קיין שייכות לגבי מ'איז יא א כשר'ע candidate אדער נישט. Correct. בפני בית דין ושלא בפני בית דין, ס'נישט קיין חילוק ווי ער האט געמאכט די שבועה מפי עצמו, that's אויב ער האט זיך אליינס מחייב געווען א שבועה, די פסוק זאגט או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, מה שאין כן אויב אנדערע האבן אים באשוואוירן, לאמיר זאגן א אנדערע מענטש זאגט אים משביעני עליך שאכלת, איך באשווער דיך אז דו האסט געגעסן, אז דו האסט געגעסן, אדער דו האסט נישט געגעסן, ער זאגט okay איך האב געגעסן, דאס הייסט נישט קיין שבועה ער איז נישט חייב אויף דעם. טאמער האט ער געזאגט אמן, גייען מיר זעהן אין די גמרא דאס איז יא א שבועה, אמן איז א שבועה, מסכים געווען very good, סוטה, אבער אויב האט ער סתם מסכים געווען איז מען נאכנישט חייב. וחייבין על זדונו מלקות, טאמער האט איז א מזיד איז ער חייב מלקות ווייל ער האט עובר געווען אויף א לאו, ועל שגגתו, קרבן עולה ויורד אזוי ווי יעדע שבועת ביטוי. שבועת שוא נוהגת באנשים ובנשים ברחוקים ובקרובים בכשרים ובפסולין, בפני בית דין ושלא בפני בית דין ומפי עצמו, דאס איז אלץ ביי זיך אליינס. א שבועת ביטוי איז וחייבין על זדונו מלקות, שבועת ביטוי, דאס איז אנדערש, פארגעט, שבועת ביטוי, דאס איז אנדערש ווי א שבועת ביטוי, וואס ביי שבועת ביטוי איז דא די עולה ויורד, דא איז דא על זדונו מלקות, ווייל שגגתו איז א פטור completely, ס'איז נישטא קיין עולה ויורד ביי אזא ביי שבועת שוא. אחת זו ואחת זו, סיי א שבועת ביטוי סיי א שבועת שוא, המושבע מפי אחרים חייב, ווען איינער ווערט מיך באשוואוירן דורך א צווייטער, איז כאילו ער האט זיך באשוואוירן אליינס די זעלבע חיובים, למשל, אויב ער שווערט צו זיין חבר, לא אכלתי היום, ולא הנחתי תפילין היום. זאגט אים יענער, יא? Really? האסט נישט געגעסן? האסט נישט געלייגט קיין תפילין? משביעך אני, איך באשווער דיך. ואמר אמן, דעמאלטס איז ער חייב אלס שבועת ביטוי, טאמער ער האט געשוואוירן פאלש. פארוואס? היות ער זאגט אמן, אזוי ווי רבי מינצלס האט געזאגט לערנט מען ארויס פון סוטה אז ס'איז א full fledged שבועה. אמר שמואל, אזוי האט צוגעטראפן צו רבי מינצלס, כל העונה אמן אחר שבועה כמוציא שבועה מפיו דמי, אזוי ווי ער האט ארויסגעזאגט די גאנצע שבועה. דכתיב, ווייל שטייט אין פסוק ביי די שבועה פון די סוטה, די מאן האט איר געווארנט זי זאל זיך נישט באהאלטן, זאגט דער כהן, איך גיי דיך באשווערן אז דו האסט נישט מזנה געווען, ואמרה האשה אמן אמן, ווערט זי באשוואוירן, די שבועה איז אין אפעקט, ס'איז כאילו ער האט געשוואוירן, אזוי ווי זי האט געשוואוירן, און די זעלבע זאך ווען איינער זאגט אמן נאך א שבועה, איז כאילו ער האט געשוואוירן בפיו, as if ער האט געזאגט א full fledged שבועה. אמר רב פפא וואס איז די צווייטע אמן? איז דאך א שבועה, איינער האט געשריגן חל השבועה. מיט דער מאן, מיט יענער מאן. כ'מיין אבער כ'מיין די גמרא דרשנ'ט אז אמן לא משזה ולא משחר. יא. אמר רב פפא משמיה דרבא, מתניתין דברייתא נמי דייקא, מ'זעט מ'קען דאס זען סיי פון א משנה סיי פון א ברייתא, דקתני, אונז האבן געלערנט אין די following משנה, דף ל' עמוד א', שבועת העדות, ווען עדים וואס האבן באשוואוירן שווערן פאלש פאר זייער חבר, ער זאגט זיי עטץ ווייסט עדות to back me up און זיי זענען מחיוב צו העלפן, זיי ווילן נישט העלפן, זיי שווערן זיי ווייסן גארנישט, דארפן זיי ברענגען א קרבן. זאגט די משנה נוהגת באנשים ולא בנשים, טאמער האט מען באשוואוירן פרויען עדות צו זאגן, היות זיי זענען פסול'ע עדות זענען זיי נישט מחיוב אבער זיי זאגן זיי ווייסן נישט, ס'איז נישט מעלה און מוריד אויב אזוי קענסטו זיי נישט מחייב זיין. ברחוקים ולא בקרובים, ווייל א קרוב איז פסול עדות צו זאגן, בכשרים מענטשן וואס זענען כשר עדות צו זאגן ולא בפסולין, נישט מיט גזלנים וואס זענען נישט qualified עדות צו זאגן, ואינה נוהגת אלא בראויין להעיד נאר ביי כשר'ע מענטשן וואס קענען עדות זאגן. ווער איז disqualified? Anybody געדענקט אין סנהדרין האבן געלערנט איינער וואס איז נישט qualified עדות צו זאגן ווער וואלט דאס איז א פסול'ע עדות אבער ווער קען נישט עדות זאגן? א מלך, א מלך מ'לערנט ארויס פון פסוקים ער קען נישט קומען עדות זאגן. ובפני בית דין ושלא בפני בית דין אפילו אויב מ'באשוואוירן די עדים נישט אין front פון בית דין איז מחייב אויף דעם, דאס איז דווקא מפי עצמו. עדות צו זאגן, ער איז נישט above the law, ער קען נישט קומען עדות זאגן, ער איז נישט above the law, קוק אין אמעריקע, ממש נישט above the law. דווקא מפי עצמו ווען די עדים זענען אים אליינס מחייב, אבער טאמער ער האט זיך אליינס מחייב געווען, אבער טאמער האט מען אים באשוואוירן אינדרויסן פון בית דין, איז מחייב, טאמער האט זיך אליינס מחייב געווען איז אפילו אויב ס'איז געווען אינדרויסן פון בית דין. טאמער ס'איז מפי אחרים, אויב אנדערע האבן אים באשוואוירן, מ'האט געזאגט משביעני אני עליכם, עטס זאלטס קומען עדות זאגן, זאגן זיי אונז ווייסט מען גארנישט, איז אינן חייב גייען זיי נישט זיין חייב אויב ס'איז געווען אינדרויסן פון בית דין, עד שיכפרו בהן בבית דין ס'מוז זיין דווקא אין בית דין דברי ר' מאיר. עד כאן דברי המשנה. נאר ותניא בברייתא האבן געלערנט אין א ברייתא שבועת העדות כיצד, אמר לעדים ער זאגט צו עדים בואו והעידוני come back me up זאגסט עדות פאר מיר, זאגן זיי, שבועה שאין אנו יודעין לך עדות we don't know anything, או שאמרו אין אנו יודעין לך עדות, זאגט ער צו זיי משביע אני עליכם איך באשווער ענק ואמרו אמן, איז סיי בין בפני בית דין, בין שלא בפני בית דין, בין מפי עצמו, בין מפי אחרים, כיוון שכפרו בהם אזוי היות זיי האבן געלייקענט, זיי האבן געזאגט זיי ווייסן גארנישט חייבין זענען זיי חייב, דברי ר' מאיר, און לכאורה, קשיא אהדדי, די משנה און די ברייתא זענען זיך סותר, די משנה האט ר' מאיר געזאגט, משמע מפי אחרים איז ער נישט חייב נאר טאמער ס'וועט זיין אין בית דין, אין די ברייתא שטייט אפילו ס'איז געווען שלא בפני בית דין איז מען אויך חייב, אלא לאו גייט מען מוזן מאכן די split, שמע מינה הא דענה אמן, הא דלא ענה אמן. די ברייתא רעדט זיך, ער האט געענטפערט, די עדות האט געזאגט אמן אויף וואס מען האט אים באשוואוירן אזוי ווי שטייט אפן אין די ברייתא, ממילא איז ער חייב אפילו עס איז געווען שלא בפני בית דין, ווייל איינער וואס זאגט אמן איז אזוי ווי ער זאגט ארויס די שבועה מפיו, ס'כאילו ער האט אליינס באשוואוירן איז ער חייב אפילו שלא בפני בית דין. די משנה רעדט זיך ווען ער האט נישט געזאגט אמן, ער האט געזאגט סתם איך ווייס נישט קיין עדות, ס'איז נישט אזוי ווי ער זאגט ארויס א שבועה ווייל ער האט נישט געזאגט אמן, אויב אזוי זענען די עדים נישט חייב ביז זיי גייען עס טון אין בית דין. אויב אזוי האסטו א backing צו שמואל וואס האט געזאגט אז אמן איז אזוי ווי ער זאגט ארויס א גאנצע שבועה. שמע מינה האסט א גוטע ראיה. אמר רבינא משמיה דרבא מתניתין דהכי נמי דייקא, אונזער משנה קענסט אויך ברענגען די ראיה, דקתני ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה, שבועת ביטוי נוהגת באנשים ובנשים, ברחוקים ובקרובים, בכשרים ובפסולין, בפני בית דין ושלא בפני בית דין, און די משנה ענדיגט צו, מפי עצמו, ווען איז דאס געזאגט געווארן? דווקא אויב ער האט זיך אליינס מחייב געווען די שבועה, אין, דעמאלסט איז ער חייב, אבער מפי אחרים לא. But, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא, וקתני סיפא, זה וזה, סיי שבועת ביטוי סיי שבועת שווא, משמע מפי אחרים איז ער חייב. לכאורה קשיא אהדדי, לכאורה איז דא א סתירה צווישן די רישא און די סיפא, אלא לאו שמע מינה גייען מוזן ענטפערן די זעלבע תירוץ, הא דענה אמן, הא דלא ענה אמן, די סיפא רעדט זיך ווען ער האט געזאגט אמן אויף דעם וואס האט אים באשוואוירן אזוי ווי שטייט אין די משנה און ממילא איז ער חייב אפילו מפי אחרים, ווייל איינער וואס זאגט אמן איז אזוי ווי ער זאגט ארויס א שבועה, די רישא רעדט זיך ער האט נישט געזאגט אמן, איז ער נישט חייב אלא מפי עצמו, נישט מפי אחרים, איז אפילו פון די משנה זעסטו אז אמן נאך א שבועה איז אזוי ווי ער האט זיך באשוואוירן אז און אזוי ווי שמואל האט געזאגט. אויב פרעגט גמרא אויב אזוי if it's so obvious אין די משנה, ואלא שמואל מאי קא משמע לן, וואס איז שמואל דא מחדש? זאגט די גמרא דיקיא דמתניתין קא משמע לן, שמואל וויל אונז דא ווייזן exactly ווי אזוי צו לערנען פשט אין די משנה, ער מאכט עס פשוט קלאר פאר אונז ער טרעט אויס די וועג on that note, הדרן עלך שבועת שתיים, הדרן עלך שבועת שתיים, הדרן עלך שבועת שתיים.